Чырысти райгас, бӕлвырддӕр райгас, нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ стыр цины ӕнкъарӕнтимӕ ӕмӕ райзӕрдӕйӕ ӕмбӕлынц кӕрӕдзийыл. Куыд ӕппӕт чырыстон дунейы, афтӕ Ирыстон дӕр нысан кӕны иуыл нысаниуӕгджын ӕмӕ ахсджиагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу – Куадзӕн. Иуӕндӕсӕмӕй дыууадӕсӕм апрелы ӕхсӕв чырыстон диныл хӕст адӕм ӕрбацыдысты аргъуантӕм, сӕхиимӕ се ввахс адӕмы бафӕдзӕхстой Хуыцауӕн. Традицион мадзалы хайад райста республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Уый йе мбӕстӕгтимӕ йӕхиимӕ республикӕйы цӕрджыты бафӕдзӕхста сыгъдӕг ӕртӕиуоны аргъуаны, цыран хайад райста бӕрӕгбонон бакуывдты ӕмӕ дзуарӕй цыды. Чырыстон дины рӕсугъддӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иуыл нымад цӕуы Куадзӕн. Уый у мӕлӕтыл фӕтых ӕмӕ ӕнусон царды нысан. Ацы бӕрӕгбон ирон адӕм нысан кодтой фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ. Куадзӕны боны агъоммӕ адӕмӕй бирӕтӕ фӕдарынц ком, ӕмӕ афтӕмӕй сӕмбӕлынц Куадзӕны цин ӕмӕ цардхӕссӕг бӕрӕгбоныл. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ раст диныл хӕст адӕм цӕуынц аргъуантӕм, цӕмӕй адджинӕгтӕ ӕмӕ ӕйчытыл дзуар бафтауой. Фыд Яков бӕрӕгбонон службӕ ауагъта Алайнаг епархийы аргъуаны. Традицимӕ гӕсгӕ паддзахады сӕргълӕг хайад райста бӕрӕгбонон бакуывдты Алайнаг епархийы Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны дӕр. Гаглойты Алан бӕрӕгбонон арфӕ ракодта не мбӕстӕгтӕн чырыстон дины иууыл кадджындӕр бӕрӕгбоны цытӕн. Абон нӕхъӕн дунейы чырыстон адӕм кувынч, арфӕ кӕнынч, фӕзӕхсынч мах дӕр нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн кувӕм, нӕ хӕстон лӕппутӕн кувӕм, мӕ нӕ адӕмы дӕр фӕзӕхсӕм. Алкӕй дӕр йӕ хорзӕх уӕд, чидӕриддӕр йӕхи мидӕг скуывта, чидӕриддӕр хорзӕй балӕгъстӕ кодта, уыдонӕй дӕр алкӕмӕн дӕр Ирыстон адӕмӕй йӕ зӕрдӕ куыд барухс уа, ахӕм арфӕ иумиагӕй уӕд. Чырысти райгас! Не мбӕстӕгтӕ кӕрӕдзийӕн кодтой арфӕтӕ, ӕрдзырдтой ацы бӕрӕгбонӕн цы стыр нысаниуӕг ис, ууыл. Абон стыр чырыстон бӕрӕгбон у, ма ӕрбацыдыстӕм аргъуанмӕ, цӕмӕй нӕхи бафӕдзӕхсӕм. Ма алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнӕм ацы бӕрӕгбоны тыххӕй. Абон ӕрбацыдыстӕм аргъуанмӕ ӕмӕ абонӕй фылдӕр аргъуаны адӕм нӕ вӕййы ӕмӕ уынаффӕ кӕнӕм. Абон у стыр бӕрӕгбон. Алы аз дӕр хӕдзары скӕнӕм куличтӕ, сахурӕм ӕйчытӕ, ӕрбахӕссӕм сӕ зормӕ, цӕмӕй сӕ саргъауой. Алкӕмӕн дӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын, цӕмӕй сӕ хӕдзары джахӕй ссӕуа нӕнизӕй ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй. Традицимӕ гӕсгӕ куыд ӕрвылаз, афтӕ ныр дӕр нӕ республикӕмӕ ӕрхӕццӕ сыгъдӕг арт. Уыцы кадджын мисси сыххӕст кодтой президенты ӕххуысгӕнӕг Плиты Алан ӕмӕ Алайнаг епархийы динамонӕг Гатыгкоты Роман. Сыгъдӕг арт нысан кӕны Чырыстийы райгас ӕмӕ у Куадзӕны ахсджиаг хай. Хуриты Дайра Чертхъоты Регина, Остъаты Зауыр, Чехойты Альдина, сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн.